Kasi mālō e laumālie ʻa e fekau iiki. Te mou tuʻu mei fē na? Ē? Mou tuʻu mei fē? Tāmaki Kofe. ʻAi, ʻai. Okay. Tau e fetaʻu ia, ē? Tau e fetaʻu. Pelu leva, ē? Pelu kae fakahāʻele ia ki lalo, ē? Yeah. Yeah. Teuteu, taha, hiki ki ʻolunga, ē. Taha, ua, tolu. Ia, taha, fine. Pamu. Taha, taha, ua, tolu. Tau ki ʻolunga. Taha, tolu, tolu. Māmālie, māmālie, tau peleta. Māmālie. Taha mai ki muʻa. Taha mai ki muʻa. ʻAi, ʻalu hifo. Māmālie. Kākā mai ki muʻa. Yeah. Keep it level, guys. ʻAlu hifo, ʻalu hifo. ʻAlu hifo, māmālie. ʻAlu hifo. ʻAlu hifo, ʻalu hifo, māmālie. ʻAlu hifo. Māmālie. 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 Lelei. Ka tukuange tafaʻaki ē, tukuange tafaʻaki ē ka tuki mo tuki. Ia. ʻAi, ʻa toa ki lalo ka e toa ka te fatongia ko koe. Polopola himi ʻe kamata ʻaki. Tau ʻi he fakamāvae pea mo e tauʻafaʻanga ni. Ko e 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻO hao atu ki he langi, pē fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa tau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Pea ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻe ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua ni, ko e ʻEiki ʻa Tuʻi. Ko ia, mau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele, ki he kelekele. ʻA e efu, ki he efu. He ʻilo pau, ʻe lava kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, ke nau toe tuʻu ʻi he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke lava ʻa e sino langilangiʻia ʻoʻona. He ongoʻi ha leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, Tohi, ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō, ke nau faʻa ongosia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei, ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAi mo e talaiakau ki he Pahu, pea tuku atu mo e talaiakau ki he kau faifekau. Kau ʻa Taʻahine Lahi ʻo toʻo mo e talaiakau, tuku atu ki he kakai. Tuku mai mo ki nei kelekele ke kuliki i ko. Tuku mai. ʻIo. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fakamāpuna potu. Tapu kia ʻApisipa mo Talakai. ʻA Tautunua. Tapu kia ʻUhavava. Lauvaihoi. Tavalu, Tavafoʻou, Matāpule. Tapu ki he Fahu. Tapu ki he tuofefine, tapu ki he fānau mo e fakamāpuna. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau sea, Siasi Uēsiliana Kakai Tonga Nuʻusila, ʻo Haʻalotu. Tapu ki he Setuata Lahi. kaeʻumaʻā e siasi. Fakatapu ki he ongo fāmili, ngaahi maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e fāmili, kau kau fakataha he kelekele ʻeiki ko eni. Fakamāʻopoʻopo ki ai e pilikimi ʻoku tau fai he taimi ni. Fakamolemole kau fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Telia naʻa tō taha pea ʻitengia kita, ka mo hoto fakangatangata. Kau he fakafetaʻi ki he ʻOtua, fakaikuna lelei ʻa e ʻaho ni. Lava ʻa e fatongia fakahekeheka ʻo Pita Fie Papalaki ʻo hono fale kelekele he ʻaho ni. Tangataʻeiki Faifekau Sea, ʻoku ʻikai moʻua ha lea ia. He koloa kuo ke tuku maʻa e fāmili, maʻa Haʻatelenisia kae ʻumaʻā Francis, pea mo e fānau mo e fanga makapuna. Mau lau monū, mau lau tāpuaki ke moʻui ai e sevāniti. Sevāniti pea mo e fakalakalaka ʻo e tupu faka-Kalisitiane, ke taʻimālie ai e tamai ko eni. Mālō ʻaupito ʻemau koloa lelei. Tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, fai tāpuekina koe, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau hono kotoa, pea mo e toʻofohe he ʻaho ni, ʻo ngali tangata ʻa Pita Tīmote he ʻaho ni, ko e tonu e toʻofohe kuo mou fai. Mālō atu ki he ongo kāinga, pea mei he Halamahangaono mo e Uho Vavaʻu, kae ʻumaʻā e kakano ʻo Upolu mo e Lausiʻi ʻo Hihifo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo tau ikuna e ʻaho ni. Ikuna e fatongia, pea mei he ʻaho Falaite ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni, ko e tau lea ko e ʻEiki pē. Ko Sihova naʻa ne tofa e hala, ke fakafaingamālie ʻa e hala fononga, kae ikuna e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he fahu, kae ʻumaʻā e kāinga ʻeiki pea mei Haʻamoa. Fakalāngilangi kuo fai, moʻoni e lea kuo tau e langi, ʻo fakakoloa ʻe ʻAtonai ʻa e ʻapi Siatua ni. Ko e fakamālō ia mo e fakafetaʻi mo e houngaʻia, he koloa pea mo e tāpuaki kuo tau ʻinasi ai. Ko hotau tuʻutuʻuni, ko e hili pē ʻa faʻitoka ni, tau mālōlō ai, lepa ai, ko ʻapongipongi, ʻe fakaʻosi ai ʻa e meʻa fakaʻeiki. Fai ai e failotu fakaʻosi ʻa e siasi ʻapongipongi, he taimi 6, 6:00 ʻapongipongi. Failotu fakaʻosi ʻa e fāmili ʻapongipongi, ka ko e tau tutuku ia. Ko ia tau mālōlō pē he ʻaho ni, ongosia ʻa e fatongia kuo ikuna. Tau toki fakataha mai ʻaupito ki he ʻapi pē ʻo e pekia ʻi he Waimonolī, ke fakakakato ai e fatongia fakaʻosi ko eni ʻa e uitou ki he siasi, kae pehē ki he fāmili, ki he uitou, fakakakato kotoa, kotoa pē ia ʻapongipongi, pea ko e tau leveleva ai. Fakakātoa, tau ka tutuku he ʻaho ni, fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Malumalu mai ʻa Sātai he moʻui, pea mo e pilikimi ʻoku tau fai. ʻI ai ha lea kuo maheheu ke talangituʻa, manatuʻi pē ko e motuʻa motu ʻe hiki fakalaʻā. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, kei lahi pē ʻene kelesi. Leveleva e lea, kau tau atu. Thank you. Hope to see you again in another family gathering. Not a funeral, not a birthday or a wedding. Not for Hello, hello. Hello.